Ceceni nene ya kuhurana na mogwati ya Kiambu ikoretwo na mihango miingi. Obitha a Kiambu makihuthika guthomithia na gutariria uria makoretwo makiruta wira wao kuri ageni aria marauma kaunti-ini ingi magietha ugi wa kugacirithia ceceni ciao cia kuhurana na ugwati. As the best between Egypt downwards and South Africa. We are the best in East and Central Africa. Wow. Yes. In Kiambu County. Yes. Kuringana na gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi, ceceni ino ne hotete guthomithia obitha kinyaniru a kuhurana na ugwati aria mandikitwo wira nginya mabururi ma ugeni guku makihurwo njeki ni uteithio kuma bururi wa Poland. What we are happy about is that we are able to create good internationally recognized standards of firefighting. Matongoretio ni atongoria kamiti ya mifango ya ukuria wa mifango ya matura kuma kaunti ya Embu. MCA aria macerete ceceni ino makigunekana githomo kuma guku magitanya gutwara ugi uyu kaunti-ini yao. In the near future nitokorwa natue our firefighters tukimareta guku mavote gukorwa na more skills trained kana mavote kuthomithwa maundu menga ingi nigetha mavote korwa capacity yao ya correspond to disasters. Murugamiriri munene wa ceceni ino Kiambu Samuel Kahura akiuga onyiti baru uria ceceni ino enyitirirwo naguo niguo utumite manyihie ndagika cia kuguthuka na mituki kuhurana na ugwati na indo cia kiriu iria mahetwo cia kuruta wira igituma mahote guthara ugwati o wothe riria waumira. No ndegekeno gitu riria turahota kuigua ate fire brigades si onogo istire in the same level no ne cirakuhanereria ne cirahota ku respond cikahonokia mioyo ya andu cikahonokia indo ciga prevent injuries na kiu ne kio gikeno kia Wanjiko. Kaunti ya Kiambu ikoretwo igithomithia obitha ta aya aria marahuthika guthie kaunti-ini ingi guthomithia maobitha akuo njira cia kiriu cia kuhurana na guthara mogwati. No ni encourage kaunti iria ciingi wana mbere ya tuthie benchmarking kundu kwingi twambe turikie guku kwetu tuone ni atia tungivota gutethania tuene. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki.